Ua tau nyob nraum zoov. Dab laug, dab laug tus dab laug. Koj rov qab tom ntej, koj me me koj rov qab tom ntej. Dab laug, dab laug niam txiv twb yog dab pom thiab dab tsab, niam txiv tab yig. Tsis yog dab laug tsab me qeb to. Dab pom mas loj siab. Hais li li. Cia li muab tuav li no a, txawj thaij zoo nkauj a. Ces nim no tsis rau khau rau ib sab. Hnov kawg. Tsoom Lauj, Tsoom Lauj, Tsoom Lauj, Tsoom Lauj, Tsoom Lauj, Tsoom Lauj. Kuv twb tsis txawj hab. Qhov no na. Hab hab tau koj los. Lawv ib leeg kuv ib sab tus lab, koj kuv sab ntawd, sab pem no los. Twb tau phob nyiaj 50 ib xeem. Koj twb mus yuav li ne. Nyob rau txwm nkaus thiab lauj. Lub khob ces pais luas li, lub khob lawv laus li. Ib txhia tsis paub. Peb li mas coj mus tsuav tag mas muab ntsis nyiaj tso rau hauv mas coj los kwb rau ntawd mas kom lawv twv mas koj muab